bari batuviriye hasi baba baradusiribanze nk'ubusize busivye isuri iba yararenze ku bugingo bwacu tukadwibira ubutakiboneka none raba ingene twitota hariya nk'ibigazi twimereye nk'imigezi y'Inegebu none wumva noreka kubivuga hinge ndabivuge kumbure niho burabavyumva bagaheza bagahindukira Yesu Kristo nawe akabahindukirira akabakiza ibibazo bibagoye nakari ingorane zigoye abahizi azigira zirangiza mu kanya isase abisi bikabananira isigura ikabasiga sinoziga mukuri nibanga ndabivuga kuko twari guherera mu manga abacu bari guherengetera namwe murazi ko umwonga w'umworo wonza inyoni erega twari mukaheze mugahinga kanyaga nande aho ikibi n'akabibi bibarizwa aho ni muri yasi y'ikinyabyaha bene data hinge nkomeze kuvuga ivy'uwo mwami w'abami akora kuko ndabizi kandi ukuri kuvuga ukuzi ni kuvuga ukuze gusa namwe murazi ko amakuru y'ijuru abazwi ubuyazi amakuru y'ikuzimu nayo abazwi uherukayo babasore satani yari yarasoboye nk'imisomasoma Yesu Kristo yarabasomoye bari barasengesuye nk'umusengesenge imisongo n'amasongo byari byarabakuye mu misokoro basigaye ku ruti rw'umugongo barasobeka zikabaroka uno munsi barasobeka bakabegwa babigeme bari barahindanye bateye agahinda Yesu Kristo yarabahinguye barahita mu mabarabara tukabahisha amaso uno munsi baraseruka tugahindukiza amaso kubaraba kubera yuko Yesu Kristo yabambitse umwambaro wera mwiza w'ukugororoka babagore bari baranyongoye uno munsi bagenda baranyonga kubera yuko Yesu Kristo yabanyuruhuye ko ibyari byarabanyoshe uno munsi batambuka barahiba bahimbariza Imana mwibarabara sinokomeza kubivuga ibyo Yesu Kristo yakoze kuko ni byinshi nobivuga ku murango bukira bugaca bukagoroba bugaca ndetse n'umurango ukanarana birangiza ariko hinge nibuke kugenda nkanguye abagisinziririye mwibi by'isi bibuke gukanguka bwaburake bwa wa mwana w'Imana butarabashika ko giturumbuka yewe mushibamyi ijoro rigeze hehe yewe mushibamyi mbega ijoro rigeze he bugomba buce kandi bwongere bwire nimwagomba kubaza mwongere mubaze muhindukire muze ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese na Mwana na Mpwemu Yera bihorane natwe iminsi yose. Amen.